dilgipa ong·aniara salna man·anian ong·a. John C. Maxwell jean leadership expert ong·achim, bia indine agana, "Leadership is influence, nothing more, nothing less." Dilgipa ong·aniara salna man·ani influence ong·a, komieba ong·ja, bateba ong·ja. Saksa mande indine aganengachim, dilgipa ong·aniara ja·rikgiparangko man·a amanian ong·a. Imin dilgipaode pangnan ja·rikgipa donga. Imin saoba an·tangko dilgipa ine chanchiba, ja·rikgipan dongjaengode, uara dilgipa ong·ja, rama re·esa roenga, ine agana. Imin mitam manderang an·tangtangko dilgipa ine chanchia indiba haidawa mangde, dilgipade ong·jaenga indiba rama re·esan dongaenga. Imin dilgipara sawa uko uina sikode, na·a rama re·engon, na·a indike janggilchiko niate nibona. Uno nang·ko ja·rikgipa dongode, na·ara dilgipa, indiba nang·ko ja·rikgipa dongjaode, haida na·ara diljaenga, indiba rama re·esan dongaenga. Imin dilgipa ong·aniko an·ching katta mingsachi agangenchimode English kattara influence. Garo kattaode salna man·ani, ine mina an·ching agana man·gen. Chumbuk jedike salna man·a. Uandaken dilgipara, uamangni kattachi, uamangni bewalrangchi, uamangni niksamsoanirangchi, uamangara manderangko, ba uamangni sia jotanirangchiba, uamangara manderangko salna gita bil man·a. Indakgiparangkosa an·chingara dilgipa ine mina agana aro indakgipa dilgiparangko ia somoi an·chingni gittimrango, an·chingni mondolirango, aro anga bebera an·ching politically-ba, an·ching ian dakgipa dilgiparangko, tik ong·gipa dilgiparangko nangchongmotenga. Imin agangimin gitaba dilgipara influence ka·na man·gipa ong·a. Imin influence ka·aniko maidake talatgenchim? Anga mingsa kattako anga gisik ra·tengachim. Saksa mande banon anga poraimin anga ma·sija, ua drinks, DRINKS. Indike chu ringani gimin ua talatengachim. Aro ia drinks ingipako bia indine talata dakengachim. Skanggipara D-niara drinks ingipao skanggipa pekode D-ora dearly ong·a dakana. Ha, ringbora, ha, ringbora, hai na·a, ine mina agana dakena. Ian peksa ong·ode indine agana. Uni ja·mano pekgni jensalo ringgeno, unode, R ong·ode namen romantic ong·na a·bachenga dakana nokna. Nang·ni bochiko maidake gronga ma·siama? Angade uano donggipana. Ade kuri silnikengachim ka·donggijagiparangba, pekgni ringbaode ka·dongba dakana nokna. Uni ja·mano gittamgipaode I ong·bagano. Pek gittam ringahaode, glass gittam ringahaode, ua mandean ga·subatgipa ong·anok. Ia an·chingni pamongrang ga·suja, an·chingni reverend-rang dilnasapja, political chief minister-rang ga·suja, bian seng·batgipa ong·aenokna, intelligent, seng·batgipa mande ong·anok pek gittam ong·ode. Uni ja·manode brigipa pekode, DRIN-ode, da·ode pek bri ong·ahode, on·titi badeangaha, da·ode chude bikra salangengaha, da·ode pek bri jensalo ong·anok, unode maikon bia aganenga, da·ode ma·sina gita man·jawaha. Haida English agan ronggijagiparangba unode haida English-rang agana dakenokna. Double stupid na daknokna. Gimikan English-rangko betbetna a·bachengnok. Aro maikon agana basakode uina gita man·jawa gue gittang spakako chemina betbet dak, ine mina betbet nonsense ong·anok. Brigipade. Uni ja·mano jensalo pek bonga ong·skagnok. Pek bonga ong·ode DRIN de matchotjok ki sokba. Unode pek bonga ong·ode ua mande namen chuchi salako man·jok. Chadengnan man·jaengjok. Ine mangba ra·bia dakna sawa singa dakna cholarang okemna dakriknarang dakna jipakaton gagaino. Ong·jani sipuaton gagaino. Ine mangba an·tangko raja king dake nokna. Bigita dake bilakgipan dongjaniba sawa uko dakatenga. Chu sabikode salangenga. Uni ja·mano bon·kame jensalo pek dokgipako ringagenok. Uanode ba, wakal bokbokmena, wak dake tusiagenokna unode senseless ine agan. Imin iani toanisan ong·aia. Imin dilgipa ong·aniara salani. Jedake chu an·chingko sala. Indiba chuara an·chingko indake ong·siarangna salanga. Indiba dilgipa ong·aniara, ian dakgipa salaniara manderangko, namgipa dilgiparangara, namgipa gadangona salanian ong·a. Leadership-ara salna man·ani ong·a. Imin da·alo, an·ching nambatsranggipa leadership example-ara Jisu Kristoan ong·a. Jensalo Jisu Kristo a·gilsakona re·baaha, ua somoi toromni dilgiparang dongachim. Ine mingba Jisu Kristoni skianirang, bini bewalrangara inditan manderangko salaha. Ia toromni dilgiparang biko mikbuna gita a·bachengaha. Jisuo toromni gitade position dongja, gadangde dongja. Biade Parisirangni dilgiparangba ong·ja, gipin dilgipani gadang ong·ja, indiba manderangara Jisuchi salangako man·angaha. Imin dilgipa ong·anide gadango pangchakja. Dilgipa ong·anide bilsioba pangchakja, dilgipa ong·anide man·e cha·anioba pangchakja. Imin an·ching sakantian dilgipa ong·na sikode, an·ching dilgipa ong·na gita man·gen. Anga mija mangmango chasong antion dilgipako nanga ingipao, dilgipa ong·aniara skie ra·ani ong·a ine mina aganengachim. Imin skie ra·genchimode, an·ching sakantian an·tangtangko nambatgipa dilgiparang ong·atna gita man·chongmotgen. Imin ia salode, angni na·simang baksa chanchiataniode, ia mangmangko chanchiatna sikenga. Dilgipara sawa inode, dilgipara salna man·gipa. Anga Indita bilsi pamong ka·an baksana skiprakgipa ong·emna anga chagronga. Bang·a mondolirangon mitam dilgiparang beben skango namaha, indiba chasongantide gimikba namja. Unon uamangko basakobade, on·titi jakkalanirango komiangode, chinga dilbaaha, indita bilsi chinga dilbaaha ine agana. Indiba leadership expert-rang indine agana. Na·a an·tangni gimin anga dilgipa, anga dilbaaha ine agana nangahaode, na·a unon dilgipa ong·jajok ine agana. Maina dilgipakode manderang ma·sia. Ba minggipin dake aganode, na·a griba chuliode, na·ara dilgipa ong·ja. Ine dilgipade salna man·gipa ong·a. Ine da·alo ia nike salna man·na gita na·ara mairangko dakna gita nangenga? Mai gunrangko namdapatna nangenga? Iani gimin anga changgipin video-rango na·simangna agangen. Knatomanina mitelbea, hai an·ching an·tangtangni leadership-ko namatna, aro antiken an·ching sakgipinrangko an·ching nambate dilgiparang ong·na.